Wunpawng Saiwa Laili Laika hte Htunghking Hpung Ginjaw kawn woi awn let galaw nga ai, Namti ginwang Wara Sup kata na, Saiwa amyu sha myit sharawt bawngban hpawng hpe, April 20 ya shani hkying 11 aten kaw na, shana de hkying 2 du hkra, Wara Sup hpung rung wang kaw galaw nga ai lam, Wa Za Wa rung up shana wa ai kaw na chye lu ai. Bawngban hpawng kaw, Wunpawng Saiwa Laili Laika hte Htunghking Hpung, Wara Sup rap ginra, gara hku galaw yang, Saiwa amyu sha ni galu kaba wa na lam, gara hku matut mahkai na lam, rung fund gara hku tam ra na lam, rap komiti rung hpe gara hku hpaw sa wa na lam hte rung hkrang ni hte seng nna, bawngban ai re hpe chye lu ai. Saiwa amyu sha ni tinang a laika, htunghking ni hpe sharawt mayu ai myit, tinang a amyu sha magam bungli ni hpe grau nna, kumhpai wa mayu ai myit ni rawng wa na matu, yaw shada let hpawng hta bawngban ai re lam, Wa Za Wa rung up Sara Mwi Haw Awng Wang tsun ai. Zaiwa amyu zawi yimsing e Zaiwa laika, Zaiwa htunghking le tu taw, naura imyit, hpau mu zaw pe le wumsu latung kam bawun wa law shaw, Zaiwa lei laika, Zaiwa htunghking nga ahkyaw ga hai malui kut sha ai nngai hkyaw pe le sang shit maw kyaw byin hpye hpawng le. Wara Sup rap kata Zaiwa amyu sha myit sharawt hpawng hpe shawng nnan lang galaw ai re hte, hpawng kaw Zaiwa amyu sha marai 45 sa du shang lawm ai re hpe chye lu ai.